Belakangan ini tuak Nias menjadi sebuah kontroversi dalam masyarakat. Ada yang mengatakan bahwa tuo nifarö ini tidak boleh dijual beli, diperjualbelikan. Ada juga mengatakan bahwa tuo nifarö ini perlu dipertahankan. Nah, hari ini kita akan mencari tahu sebenarnya bagaimana kehidupan pembuat tuo nifarö ini, atau dalam bahasa Nias sering dikatakan sogai tuo. Kita lihat bagaimana perjuangan mereka, bagaimana kehidupan mereka dalam menyambung kehidupan rumah tangga agar dapur tetap berasap. Memang me kelas 6 SD ndra'odo mege ya, Pak. Manaba owi andre. Jadi, memang irugi ia da'a ua wogai owi andre, lö pernah tebati. Jadi, wa ufili wogai owi andre, memang sulit pekerjaan ba dusun da'a khöma wai, Mas. Memang lö hadöi, lö pekerjaan, baru-baru wogai tuo, tobali lala wangalui soguna bongi ma'ökhö wai andre. Memang ha da'ö pencarian ma. Memang dari dulunya mege, ira bapa memang ha da'ö. Hampir 50 fakhe walio ya da'a. Ba selalu manaba ohi, ba fefu giraga bakha ba da'ö memang manaba ohi. Memang ha da'ö tobali lala wangalui ma soro ma'ökhö. Mulai start sa'ae wanaba ohi andrö matonga 7. Awena awai dania fa bözi 9, bözi 10 la. Oh, I know that you'll go, my love, I'll think I'm yours. My dreams, like trees, I hope one day they'll grow, and I won't. Jadi, memang keluarga ma ba da'ö ua, ha da'a tölu ndraono ba darua zatua. Jadi, bakha ba zi samigu ba wogai tuo andre, ha sambua belö ma'ökhö. Jadi na la'ohe ia ba gefe mena, ha 60.000 ma'ökhö. Ba memang bersyukur ndra'aga göi, börö memang halöŵö da'ö memang halal sebenarnya. Timoteu, mibahe lökhö ba angi tetap mataba. Börö ha lö mataba ia, ba lö hadia ösi dania. Sakali lö mutaba, ba samigu lö mangandrauli nösi. Pernah alabudo me waktu me moteu, i'onarai hogu, aekhu isto ba mbörö. Jadi, ya'odo ba da'ö ua memang sara wawa utaögö wa'afökhö. Nirasa khögu mege me alabu nama Ester andrö ba nohi fa'asusa, fa'abu dödö, abu dödögu hewisa zoguna khöma dania sero ma'ökhö, börö no adada ikhamö sa'ae sara wawania tou wa tebai manaba ohi ia. Soguna khöma wa'i, hani fiza-fiza misa ba niha. Hasil ba wanaba ohi göi na so dödö wotutupi soguna khöma bongi ma'ökhö dan terlebih-lebih ba ngöna-ngöna ba wosekolakö ndraono. Untuk menyuling tuak Nias ini dibutuhkan waktu kurang lebih 5 jam setengah, di mana pada saat awal pemanasan dibutuhkan waktu setengah jam untuk mendapatkan tetesan pertama dari tuo nifarö. Dan setiap botolnya membutuhkan 1 jam agar bisa penuh. Jadi bukan suatu hal yang mudah untuk menyuling tuak ini. No pernah menjalankan, Pak. Saya sendiri ne no pernah jalan. Ba apa ke bu'ugu ade fefu. Kadang melawan no sikumunya, apa ke bu'u. Jadi pernah uoles-oleskan högö tuo nifarö. Ba langsung ya'i lö irugi sara wawa ba alö manö. Oya moguna. Tola göi ba wondrosi, ba wondrosi. Ba tola göi döwö, si mane gulo, rematik, da'ö gunania högö tuo nifarö andre. Tapi lö oya. Satu sendok pagi, satu sendok malam, no tobönö da'ö ya'i. Barö da'a lawa ba larau tuo nifarö. Aduh, ba mabatasi, untuk khöma manö, untuk pribadi manö ya'i. Jadi, na memang latehegö mena khöma ira pemerintah yang terkait lah. Jadi tola mena ma'oya'ö la ma'ifu, mado'ö börönia aga, ya'aga ba da'a serege tödö ba mangalui soguna ba lazi ero ma'ökhö.